Bobo hai khe accident wngmani khobor bobo hai khe do sai khna gari. Bobo hai khe Ko ani to sinijak ba o ano ko ani dol no budi bo ano phone khai kok sao basai. Nini chwrai accident wng tongmani nwng sai da mankha hinwi nugo ba hai buro hinwi ma swngkha tang bo. Hwnkhe bo jaga ba ang hospital o swkle khai nai phaidi hinwi sakha ang phaikha tang. Bike to tabuk yaphangmani karon no chwrai kisa kok khnaya, kisa chalokma ma bai chalokma ma hai ma tongkha, hwnkhe chwng tongkha yango tongmano ayango, hwnkhe chalokno hwnwi kisa kisa hwnwi namani nawi nogo thang phirok phaiya hwnwi tongmani buphur jani ani nukya sini swkang yang dol twi lai phaikha ang sai mansaliya. Borok khorok bwswk? Bo to sao khoroktham hwnwi. Khoroktham. Bo tam khlai tong emne? O tabuk taklai class 8 o kao. Bo pori tongo na? Bo school o? Oro Senior Don Bosco School Nabasada. Nini chwraini bumung? Santanu Debbarma. Bini baba khe tam khlai tong? Bini babu government job khaio. Acha. Ba nini bumung khe? Ani bumung Konika Debbarma. Para? Nabasodar para. Condition bobo hai kisa sai khna. O je tabuk fire service o tubui chwngno oro borok o patient tabuk to serious no rugi. Chwng je naimani to bokhorok phatikha, tei kuk phulikha, hwnkhe tei bleeding rok wngjak. Khunju tei bukung twi rok bleeding wngkha. Omo bwswk bisingo injured wngkha, omo CT scan khaikhe sai mano, omo bagwi chwng je primary treatment khaina khe iko refer ri hokha GB o jate phat phat khe bini bising rogo bleeding rok tong naina khe jate treatment wngthuk jeswk porjonto help khaimani khaikhe ta. Omo bagwi chwng refer ri hokha ta urgent khaina khe. Accident ani mung khe? Accident hwnkhe Bisu Lokhi Debbarma, boyos 45 bosor. Para rok saji mansa? Para to Takarjala no hinwi khana o je oro police rok sama ta oi gana ni no Takarjala ni hinwi. Je bike chaloknai chwrai rok accident wngmani bo bahai condition borok? Masa no to jesa wngnai to romwi tukha, o jesa wngnai kisa kuk bai kha bwsak rok, kisa misa injured tongkha. Hwnkhe tei mangnwi to on the spot kharwi thangkha hinwi sao. Hwnkhe je masa tukha no to kisa injured no, hwnkhe bono chwng treatment ri tongkha. Sir ni sinimung? Ang Doctor Simon Debbarma, Takarjala CHC ni.